Apulian lamsugo nokbar news nai tongnai rongno joto takuk tei bukuk chungno. Tini judakuk mangpili khanya hai tini bukuk Sundhari jamatia ni nukungo jeng khanya hai ma phaleuka. Bongni pati mungkha takuk Thaibalang jamatia bai bukuk Sundhari. Borok tabuk kaglai tonglai khe nukungni bisingtui kesa kering layai. Aboni lukrok nasinglajak update norokno bukuk Sundhari ni khuktui serai khlaiui tini norokni bwskango जों phunuklanai. Bahai tong sagari pulang. Tak to ang kosto ken ma tongo mane ani pokrok tension sipai mai saya kho Boma hai pati mungrok kha kisa sai khnar gari. pati mungba indo kaha ken sung tongo bu sai Alka Brwi thangmani mangini bo ana hanjakliya torture khlaiu kosto khlaiu mentally torture physically torture khlai khanai rok sasei saproi hai Rwkhlai bu thoya rogo rokoni ingla hangke bo ano lathi rogo hai ing hake khayuta he ke ang to pusano to ang thungmaya already buru to hostel ong mong tongbayu Tongare. Puila nang boba haike hamjaklai bobai takuk Thaibalang jamatia bai nang boma haike yapri baro kha kisa sai khnar. ang boba yapri barmani ke ani PIT rong no phunuk phaila ha phunuk koi no to sajagai nalai jakhan songsar ang tewaisa khawa nang bla ang bori boro malaya nogo no bono nai phai Nini nogo phayo. ani nogo u kaki soni nogo khata ani nogo to phaya ke kaki soni nogo ano nai bogo thokjagai sajagai thang ha ke phun Nang login da ha nang bini login da thangka nai. ang thangya bo ano nai phai man loge wa ang thangya thangya Nang boba haike bono hamjaka nang bo no bo haike hamjagai oba haike norok gnai thanani nangkha. boto ang to bono ang an details no ba ang sawai no tongo ang hai si no ano nugoi to makya hansa gai nani he ang ba hi to ang to bono sangai sawai no tongo ang ni details no si hi bono sawai ang research khai pela ha hi ani busai Thaibalang sawta kitama no research khai ke ba ani bangai ang sangmane mo ang kagjak si hi ang sa han to bono Prothomo no. ang kagjak hi phunno sajakta ang kagjak boroisi hi ang sa han bosi nang kagjak phuni ni saya kare ni bosai si sok nungoi no kosto khai ka gai ro ho ama hai kan nang bai ke si hi ake ang ani bosai sekang ni ka hamasi ani sekang ni bosai ni no kongo ang ma oi boki phai mani ke ani boai jiksi men hi ang sakata Nini sikang ni busai le to tongkho. tak jaro apa to ang to bo bai bono to ang as khos na hai apa tong na hi no masong Bo kamini. jompoi dul kai ne Bo mungtamo. rajesh jamatia Rajesh jamatia. tong khona tong go Nang le bo to oras Rajesh jamatia bale nang tamo bobo haike break up ngai. rajesh jamatia bai break up mane ke bosudu ano boni bai ni kok na nawe boni bai ke kak tong do boni kok na nawe ang no berai phai maro na saja yang ke ang no berai phai ban ang samung hamung khai pai lai wi sang no berai phai bele ke jompui yo to sang to gari mala yang ke kisa ang no phai la ha ke kisa te gata mane sapta kaisa rok nong yang thang ge Nang bobai malai bisi busuk nka. ang bobai malai mane ke arai boson rajesh Arai bosoni pore tamo bobo hai kheklai mongka. arai bosore kheklai mane ke anu borong ke na sudu no phai tong mani gedeng mak nong wai thang hi saja yang lai No. asuk si bisaro bu hakin bo saudo ngene ne bhai boi Alka Brwi ari sira rok bai de tong ro hi sang ke kono si saya besai nani se ekdom ungoi nong ko u oro boni ko moi tirok si yak si khe kai si tago si de nawani hi ke ara an besai u sakang ang nai pro tak Thaibalang je samane ang sakang ni besai nawi kang mani 1 lakh rang bono kaga ni bang 1 lakh rang hi saya de u 1 lakh ro hu dala si ang 1 lakh is na ya tani ang si bono 13,000 ro ima phai Ekdom confirm nang na ya. ekdom komplit jodi sini ro bisas khayang ke usung no bisaro sekang na or apro moyolo sung kag layo apro moyol ni pansai tong biprokuma tabo hoda okrang tong hoda okra ni rok sungin nayi ma wo ang rang 1 lakh na ya ang rajesh bekak le pro rang kono dino 1 lakh rang sinaya ek puja sana ang tumake 13,000 mani no ang sasna bo ana haja ya bo sung kaijak layo lukubong soro ana sung no 80 mani rang ba sung wok ba yo no an amano wok ba gari la oro bu sung rilai tong ma ba sung mang ma thang ko long ma yang na he oro ri ro mano rang no nawani bangge wok sani rang no nani bangge wok mani rang no nani bangge si ani busangke bisar roi ro oro Paithak digin thanglai sinai ke nang le tabuk tamo bobo hai wan sugui tong. Jodi si bo ano
nanai ai nanai hingke ang thangi butong nai naya hingke naya tongthung bo to ano naya hin bori to bo hamle tong sidi u bori bai ai phano bo ani bobishot no haya khaila ha ani jibon no haya khaila ha thaya sak no bo ano salogoi bohi hi salogoi thanglang thung ang bo bai alka ma tong phan bo to ano ka kai to bori to bo khana bele bahino ka gum ba take to mani bo soi no important roi tong khaba ka gani bang ka gai si bo bohi to bo la ke te soi nang li ya tong te bo ang bohi hi ano society ni bus kang kai nama ba bo no an bobishono sanathe lama phuar lang the ang ha asung ang na yulo korang thani wa koi chini bukhuk sundari jamatia srai lokorokno saikhanarka bini bukhawo bini langmani je jibono achai phai wasasa kajago kono dino 100 bar kajakai meya umor chakarangai phayo chirani simi siklang kangka joton kajaknani nango nukhung gisti khanani nango obahanya salbose kajaknai ba awno bo srai saikhanarka takhuk Thaibalang jamatia bai bo kagyakho bo kono dino kagai meya nangkhe kotok se raimano nangkhangkhe ang tobo kagai meya langmasa arithung langmasa sothung ang tobo kagai meya ang bobai nukhung khawi thanai abahini srai lukorokno saikhanarka tinini jora norok bai amusuk jora to nyungsnai nogor news jotono naitongnai rokno jotono komeni bisingtui norok sunghodi tam bobo hayengkha borokni topic tinini panda amusuk jora to nyungsai jotono hambai।